Nos a participa cu ocho atleta, nos a participa den diferente disciplina, nos a participa den ball throw, den long jump, den dash y running y 5 kilometer. Con e preparacion a bay pa e atletanan? Wel, preparacion nos a cuminsa 4 luna pasa. Nos a cuminsa prepara muchanan, anto ultimo 2 luna nos a acerca algun otro coachnan cu a saca un man yuda nos y esaki ta e resultado pa nos prome biaha y ta 2 aña di existencia nos tin y esaki ta e prome biaha cu nos a realisa un biahe den exterior. Awe temporada di vakantie tambe a cuminsa, kico tin planea pa muchanan? Bon, vakantie muchanan no tambe a cuminsa direct, dus nos ta sigui cu training, pero si tambe un vakantie chikito, despues bin back pa nos sigui cu trabou, cu nos kier sigui continua pa loke ta atletiek. Tin mas competencia pa aki? Pa loke ta Aruba, te ora cu e track ta cla den stadion, anto nos a comprende cu e material a yega, falta algun detaye mas, anto pa nan cuminsa realisa y keda cla cu ne, anto ora pa competencia cuminsa oficial. Dus mi ta kere mas sigur 2025 lo tin competencia oficial loke ta na Aruba mes. Edman, kier gradici algun persona? Ultimo palabra? Si, sigur. Mi kier gradici tur mayor pa confiansa, tur fanaticonan cu a realisa e biahe cu nos y na sponsor na Keiru Shipping cu a trece nos uniform pa nos nobo nobo y nos kier dedica uniform na Julian Dorotal. Anto nos kier gradici RV Radiator, Plus Accounting, Dal Pest Control y Benu Vester Trading pa nan ayuda y aporte pa muchanan.